Just ítara to loi zagólla foittó, añár decór mazé añár loi zano foribó. Añáre ítara ducmoni gorí añáre mari haçi félai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Rohingya, añí Jinu Sakkaiya. Háiro, háiro, háiyo. Toi ziba 1,80,000 manúic loi zaibo buli hoiyaré military zanda diba Min Aung Hlaing asé, Daktor Muhammad Yunus sáfore serang diye. Just añára ehóno agottú zaibolla thoiya. Lekin eçe de uggwá sorkar nai. Eiyo añárare maroiya, military zanda yo añárare maroiya, NUG yo añárare maroiya. Etolla hoide saidde, eçe se zun arottú hizuri dere, ehóno agottú zaiyum de añára. Iín hodún military loi Mog bagire lorai gori buli hoiye feriya goriyare, ziín hodún tóile eçe ham dahán, natok dahán, iín. Iín Rohingyar ethnic cleansing goredde ende. Ki añára e decót hár ekkán zulum bordac gori aiccí de tolla. Just ki goredde hoó faro na, Daktor Muhammad Yunus sáfore deny goredde. Bangladecor sorkare deny goredde, just ibar time mano lom felai de, deny no fare de hotá iín. Honótte iín añára accept no gorim. Just ítara to loi zagólla foittó, añár decór mazé añár loi zano foribó. Añáre ítara ducmoni gorí añáre mari haçi félai ki gorí diyé de, decóttu bair gorí diyé de. Añár decór mazé se zun arottú hizuri dile ehóno agottú zaiyum bái. Ítara to loi zagólla foittó, añí gori iyar nisi niti. Just añáttu bol nai buli tara mari félai haçi añáre ki gorí diyé de, duñra diyé de na. Duniyaiye zar zar zimmadari te adai no goredde tolla Bangladecót deny gorí faredde, iín añí buzí.